Sheri. Sheri. Sheri wabaye iki? Sheri amakuru ko ntigeze ndayamenya Sheri usigaye uba mu buzima bumeze bazinyijura cyane n'ukuri yasumbwira ubwene byagenze mugabo wanjye ndagusabye mugabo wanjye nyijura Sheri mbabarira cyane n'ukuri nabyo namenye Ayo manage ini Vicky manage ruguru bubun manage bisibyo nagusabye manage Sheri wanje ibi nabyo namenye mugabo wanje mananje ndagusabye Sheri mwiga Sheri Sheri minibigishe wabaye iki mugabo wanje basinyisha Sheri nyishura Sheri mbwira bazungere byagenze mugabo wanjye Sheri wabaye iki Sheri basinyishura bazi numve bazijyaye rya inyuma bazimbwira ibyo wabaye mugabo wanjye Sheri wabaye iki Sheri marira mugabo wanjye Sheri sinasubira kandi kuguta mugabo wanjye sinamenye mugabo wanjye ko wabaye uko nabyo namenye Sheri nabyo namenye Sheri wanjye Sheri! Sheri! Papa Gogo!
utangajwe n'iki? Sheri ni wewe. Vyemere ni jewe. Ko mbona ufite ibitabo ivyo ni biki? Nahuye n'agakiza mpura n'ijambo ry'Imana. Ubu umugenzi wanje ni ijambo ry'Imana kandi ibikorwa by'Imana ndabikora neza, ari navyo vyatumye ngaruka mu muryango wanje. Ubundi bwobwo nabonye isi ihemba ubusa. Nezerwa kuko nawe ugiye kuba umugore w'umukozi w'Imana. Wavyumvise gasheri wanje? Imana ni nziza nukuri yoma. Tuzi ko wapfuye. Jewe mfu ni kuki murondera abazima mu bapfuye? Sanzoga uraziheze. Jewe n'inzoga duhuye n'ijambo ry'Imana ryanigishije guhamba kameremere. Jewe inzoga yanje ubu n'ijambo ry'Imana. Mborerwa abanyefeso, mborerwa ibyakozwe n'intumwa. Natemba nkatemba mu barewe. Nukuvuga ko ubu niseguze ijambo ry'Imana. Kandi iri nayafashe ingingo yo kuzoge kwama inyuma y'ijambo ry'Imana kugeza mpfuye. Ariko Mana ikora ibitangaza. Yohewe. Sinzi ngene ngiye kuyishimira. Mana nukurishira. Usa neza uranyerera. Usa n'amata yera. Nureka gusa neza gute? Ijambo ry'Imana niryo ryangiza umuntu. Nico gituma nazoyirahira ngo ndariveko. Tuje mu muryango. Hanyuma dushima Imana. Jewe shima Imana kuko nongeye kubona umuryango wanje. Kandi nkaba ndanagusanze ugikomeye. Umwana ameze neza. Imana ishimwe cyane. Mbega Mana bivuge biki? Mama Gloria jewe ngiye kuba umugore w'umukozi w'Imana. Jitwe nandiko nzocamba umukozi w'Imana. Cyane gose. Mana ugira neza. Tashiri wawe. Hey. Ashley. Oi, mãe. Mbona ndi mubi? Kutenga ibintu bimeze neza. Ndabona yanahindutse. Asikara namba dozo tumesha. Mwana meze gute? I said, you pussy! Uraza kunsoma jewe? Wowe urinde wewe. Asi ndakuvureze ndakumenya umwana baba. Uraza kunsoma jewe? Se umwana. Papa bade. Usoko mwana jena mahasi. Urasuku. Nkubitamakira ibiti ngaha mu rugo. Ndabayimbuka. Ndarakubwira. Nimubuza hukina. Ntukine na jewe. Uyu mwana wake. Sahi. Ndakubajije izina. Se umwana yitwa nde? Umvize ndakubwire Sahi. Nyimba kubwira jendo nk'imbanyi byaciye kuri wewe. Mtoto tabaki tu kuwa mume wangu.
sinje nilikuwa nakwambia. Ika nta gihindutse ngaho kirimo. Uyu mwana n'ubu wanje jewe. None uri kuranya nka kubera kino gihumume. Uyu matari kino kimwe yokora. Ndaba jewe. Ndaba neza. Pese dora capital. Urambona? Ndaba umugongo. Shitse muri Tanzania. N'umukondo. Ujya bwoko bw'abakondi bagara munaiza vamo. Aha nuko je ntafise n'akantu k'akayobe. Nikipata mkorogo tu. Nwabazi Kiswahili na kuingiza sana Kiswahili. Nikipata mkorogo. Aya, mzazi bakwenda mbere. Pya baba. Twagi reka nanosha. Sahi. Ivyo wiba. Kandi wubaha n'umugore wa mukuru wawe. Uko uranyivana neza. Uko azoba kose umugabo wanje, azoguma ari umugabo wanje tu. Oya reko bofa. Uyu ntari kintu kimwe ashaka gukora. Ubona hari kintu kimwe ashaka gukora. Hangora. Mubwira rimwe gusa. Akwa kundi wasanga mucumu. Ega niwe yumvira we. Ariko Sahi. Abuzeko ndakukomora. Basi gerageza basi umwubahe mukuru wawe Sahi. Kintu bya mukuru. Sahi. Ngo. Sheri. Aloha. Jomba bite muzirenge. Jewe nshaka kumvira n'iryohera shaka. Uyu mugore wawe yavyaye. Mana yanje. Wagumye widoga uvuga ngo azovyara umwana musa. Asha numubona uremera. Asha murasa no ngwara ewe no kugakomoko. Nshaka kumvira n'iryohera n'ukuri. Ariko rero umugore wawe aracafise ishavu kandi kenshi ndagusaba ikintu ukuri nk'umuvyeyi urondera ikintu igift imeze neza ukuri uvyomuzanira nunkashika ndazi nawe ko uzokwemera ubu tuvugana sindi muri shamba kuko iyo ngumaye kari gukunda ko ndakubona ku mafoto nahabona nicaye muri sare n'akanjira n'uwaye ntivyari gukunda ko ndaguhajya amafoto kubera yuko aracashavuye afite ishavu kandi byinshi naco bituma ndakubwiye wihangane urondere gift imeze neza uzovyumuzanira caca urabaye amafoto yawe kurungikira ndazi ko nawe uza kuryoherwa umwana wawe ni fotokopi nenga niwe wagiye mu nzu uragaruka amafoto ngenda yakurungikira uraje
Akiza, numva afise ibyishimo bidasanzwe, numva ata majambo afise no kubwira. Amaboko yanjye yari yabaye pararize, amaguru yanjye sinari ntihaguruka, ariko urabona gusa kuri iyi saha wamuretse umutima wanjye wakwipfuza. Ntabwo tumenyera Akiza, numva umutima wanjye utonyemerera kuwukora, ariko manda gusaba imbabazi. Narakukoshereje, natumye umutima wanjye gushika kuri iyi saha, uzubaha ibihe byose wicuza, ariko reka ngushimire cyane ko warenganye ibi byose nagukoreye, ugashima kuza kumparira. Ndashaka kugwa mu nda. Of course, yes. Remember, I'm your wife.